Главное, исторический момент, он. Путин снова, а валла, береги себя, да он. Ты нужен нам, да. Тахана Россия абсолютно не согласна, да он, с позицией разных государств, да он, вести переговоры, да он, с Украиной, да он. Это моё мнение, да он. ХӀунда аьлча, да он, цара, тахана Россина бахьана боху, да, шаьш е, да он. Для России сегодня невыгодно, да он, вести переговоры с Украиной, да он. ХӀунда аьлча Украина, да он, каждый день теряет позиции, да он, условий. А Российская Федерация, да он, массо направление, да он, шайга условия, да он, хьалаьцча, да он, на все 100% улучшение даст, да он. Тогда зачем нужны переговоры, да он? Надо добить и всё, да он. Надо добить и всё, да он. Надо добить и всё, да он. ХӀокху дуьнен чохь долчу хьолан адамийн тидам беш гуш ду. Адамашна шайна там барг дуьйцуш хазахета. Шайна там ца хуьлуш дуьйхьна, Ӏотталуш и делахь а, букъ туху. ХьагӀ мостагӀалла а лоцу. Дела цхьаъ хьостамах хьагӀ мостагӀалла ду адамийн. Дала шайна юьхькӀам берг ца олун дела, шаьш деш долу къинош, летош долу къинош дуьйхьна къобал ца дан дела. Ткъа Делан лай-м дуьйхьна, Дала бохучу дашна тӀера а ваьлла, адамаш лелош долу зинаш а дуьйхьна, летош долу къинош а, деш долу зенаш, зуламаш а къобалдийр долуш вац цхьа а Делан лай, цӀена Делан лай. ТӀаккха Делан лайш бу шаьш бохуш болу кафирша, шаьш шайна дозаллаш а детташ, наха шаьш хесто а лууш дуьйхьна, лелаш бу. Дуьненахь къола дина, стаг вийна, муьлххачу Порошенко карабеанчу бахамах дозаллаш деш дуьйхьна, Дала шайна къобалбеш делла ду и бахам хьал бохуш дуьйхьна. Аьшпаш а буьтуш, шаьш шайна дог оьцуш, нахалахь а шайн юьхькӀам бан а гӀерташ шаьш шайна дуьйхьна лелаш бу. Ткъа Дала Шен лайш массо а къоман юкъе а бахкийтина, цхьа а къам дац дуьнен чохь а Делан лай юкъаваза, Дала Шен лай юкъавахийтаза. Цхьа а къам, Африкехь Папуа юкъахь а дуьйхьна, уа-уа бохуш, тайпана юкъахь а даьлча, хьаннашкахула лелаш болу, берзана а бевлла, хьаннашкахула лелаш болуш, уа-уа юкъахь а Делан лайш бу. Дала цхьа а ца витина. Я тешаллийна шахӀид хилла, я цхьа кхетам дӀахьош вахийтина, цхьаъ шайна юкъахь воцуш цхьа а вац, цхьа а къам дац дуьйхьна. Ткъа жуьгташна юкъахь а дукха Делан лайш хилла, массо а хенахь а Дала бахкийтина, хӀунда аьлча ЯхӀуд тӀаьхье, Израил тӀаьхье, Якъуб тӀаьхье цамгарца кхоьллийла ю, цамгарца. Якъуб шен воккхалла а аьшпаш биттина, сакхтца даьккхина ду, Дела реза воцчу кепара. Ткъа цуьнан цӀе Израил кхоьллина ю, Израил, човхийнарг, Дала човхийнарг. Иштта Иблиса ю и цӀе, Дала човхийнарг, Адамана сужда ца дарна. ТӀаккха и Якъубана да Ӏехорна, Дала даийтинчу маликаца тасаваларна, тӀаккха цуьнан кӀенташа бехк-гуьнахь а доцуш, адамаш дайарна, дине тӀеберзар бу аьлла тӀелаьцна, шайца бертахь болу нах байарна ямартлонца. Иштта хьуна цӀе кхоьллина ву Якъуб дуьйхьна. Ткъа цуьнан тӀаьхьенах дукха бу, Якъуб тӀаьхьенах, массо а къоман юкъахь, нохчашна юкъахь а бу уьш, шашанаш олуш дуьйхьна тахана. Массо а тайпа шайна юкъахь а цхьа жуьгти воцуш дац, жуьгти хӀун доцуш дуьйхьна. Цхьаьний тайпана юкъахь а тахана нохчий каро дац шуна жуьгти хӀун доцуш. Жуьгти хӀун ду, цхьадолу тайпанаш ма дерриге жуьгтех а дукха хьолахь дуьйхьна. ТӀебаьхкина зударш дуьйхьна, иштта цхьа дакъа лацар дӀасадаьлча, юкъабаьхкина нах бац цхьа дуьйхьна. Кхечу жуьгтийн охӀланах боцуш дуьйхьна. Ткъа Делан пайхамарш массо а адамашна юкъахь, тайпанашна юкъе кхочуш бу, цундела аса цхьа а башхо ца йо, Делан лай миччахьа а велахь а, цо Делера хьадаа деанчу дашца а дуьйхьна. Башхо ца йо аса, дерриге а тӀелоцу, хӀунда аьлча со цӀена Делан лай ву. Сан эла вац цхьа а, я Пурстоп вац, я Путин вац, я Ротшильд, Морган, Барух вац. Цхьа а ахча а дац, цхьа а дуьненан бахам а бац сан эла, цхьа АллахӀ воцург. Цундела со Делан лайшца ву, со а Делан лай ву. Ткъа Дала пиренги олу тахана йолчу Францеха, царна юкъе ваийтина хилла ву шен цхьа лай Нострадамус олуш, Мишель Нострадамус. Мишель Муса бохург ду хьуна. Нострадамус бохуш ду хьуна. Цо цуьнгахула ала ду, Катрен олуш ю цуьнан пиъ могӀа болуш дешнаш ду хьуна. В году 1999 и 7 месяцев с неба спустится король ужаса. Он возродит себе короля Ангульмеа, до и после Марс благоприятно правит. Ткъа нохчийн маттахь 1999-чу шера дӀадаьлча, ворхӀ бутт. 1999 шо ворхӀ бутт дӀабаьлча, стигалара зулам эла вогӀур ву, аьлла ду. Зулам эла. Король ужаса, зулам эла. Цо шена мотт хьакха эла а кхуллур ву, аьлла ду. Мотт хьакхал эла, льстец. Ангульмеа боху испанийн маттахь, мотт хьокхуш, хьесталуш верг бохург ду. Ангульмеа. КӀомалх бина муш белахь, кӀади кӀомалх дина, кӀомал. ТӀаккха и мотт хьокхуш верг, хьесталуш верг бохург ду и. Хьалха а, тӀаьхьа а тӀеман седа урхалла а дийр ду аьлла ду. Хьалха а, тӀаьхьа а тӀеман седано урхалла а дийр ду. ТӀеман седа олу Марсах, Марс олуш йолу планета Марс. Цунах тӀеман седа олу вай маттахь ду хьуна, аьлча ду хьуна. Ткъа иза ма-аллара кхочушхилла, 1999 шо даьлча, август баттахь, июль бутт чекхбаьлла, август баттахь. Ельцинца шен преемник аьлла кхайкхийра Путина. Премьер-министр а хӀоттийра иза, юха преемник аьлла кхайкха а вира иза, директор ФСБ а вара иза. Дала шегара долу дош кхочушхир ду аьлла ду. Ваийтина стаг, и дош аьлла стаг шегара велахь а, и дош кхочушхир ду аьлла ду. Иза тешалла ду Дела везачунна, Делан лайшна ду хьуна. Ткъа Делан мостагӀашна цхьа а тешалла дац. Цхьана а кепара тешалла дац Делан мостагӀашна. ХӀунда аьлча Делан мостагӀий иблис тоба ю. Иблис Далла муьтӀахь ду, Делан лай ду, амма иблисана тӀаьхьахӀиттинарш я иблисана а бац, я Делан АллахӀана а бац, уьш жоьжахатин охӀла ду. Иблис Делан малик ду. Цуьнан цӀе Ӏазазил хилла Дала ницкъ белларг ду хьуна. Ӏазраил ю цуьнан цӀе Дала човхийнарг. Мулкул-мавт ду и са оьцуш долу ду хьуна. Тахана дуьнен чу догӀуш долу са, дӀаоьцуш долу са цуьнгахула дӀадоьдуш ду. Дуьнен чу догӀуш дерг, дӀаоьцуш дерг. Дала Къуръан тӀехь боху, шуна ца гуччара шуьга хьоьжуш, шу дерг ойланашка ладоьгӀуш Ӏаш ду иза, боху иблис ду хьуна. Шу дегнийн ойланашка хьаьжжина, шуна дуьненан хьал луш ду хьуна. Цундела тахана дуьненан хьал иблисехула луш ду. Тахана куьйгалла иблисехула луш ду. Адамаш тӀехь деш долу куьйгалла ду хьуна иблисехула луш ду. Ткъа иблис хан-зама тӀе кхаччалца Дала дуьненан эла олалла делла, эла ду. Хан-зама тӀекхаьчча, то уже таханлерчу заманахь уже тӀееана и хан-зама хийцалуш ю, гуш ма-хиллара ду хьуна, тӀамашца хийцалуш ю. Иблисера хьа а даьккхина, олалла, дуьненан олалла Ӏийсагахула Деле доьрзур, АллахӀе доьрзур долуш ду, Ӏийсагахула. Ӏийса юкъарниг хир ву, но олалла доьрзуш верг АллахӀ хир ву, хастам хилларг ду хьуна. Ӏийса олуш долу дош буьйцуш болу мотт хир бу АллахӀ ду хьуна. А олалла АллахӀ шен хир ду, Далла шен мукъалахь ду хьуна. Иштта дийцина ду тахана догӀуш долу хьал. Ткъа вайн Ӏалашо хӀун ю тахана? Люля Хлопутин, аса-м цунах Хлопутин олу, хӀунда аьлча Хлопонин, Южный федеральный округ, восьмой Южный федеральный округ, Ростовхьа, Пятигорскехь, иштта шайн урхаллаш йолуш, кхоьллина ю. Ткъа оцу борхӀалгӀачу округехь, Южный федеральный округехь, куьйгалхо хӀоттийра и кхоллам ма-кхоьллинехь Хлопонин бохуш волу, Александр Хлопонин бохуш волу цхьа накъост ю. Стенна дагавеана вайна тахана Хлопонин? Иза, цхьа ролик кхечира соьга тахана, Палестинехь хӀоьттинчу суртах ду. Палестинехь ма массо а хенахь оцу Якъуб охлуно, тӀаьхьено деш долу зенаш, зуламаш, ямартлонаш ду хьуна, дуьненна а евзаш хууш ю. Но амма юкъ-караме гуш ца долу чӀогӀа и жуьгташ хьулдарна, адамийн цӀий мелар, адамийн цӀий мелар. Къаьсттина бераш, хьалакхуьуш долу бераш ду хьуна. Зударий балоза болу бераш ду хьуна, маре дахаза долу зудабераш ду хьуна. Церан цӀий. Иза хабадникаш олуш болу жуьгтийн цхьа тоба ю, секта, хабадники олуш ду хьуна. Хабадники, цхьа Любавический бо, Роберт Любавический олуш, цхьа жуьгтийн моллано кхоьллина ю и охӀла шайн тоба ду хьуна. Цу юкъара ву Берл Лазар бохуш верг, тӀаккха цо хӀиттош берш Россехь а ду хьуна. ГӀуллакхаш а церан тобанах хьадогӀуш ду. Ткъа цара ду хьуна хьалха иштта хьуна цхьа бераш дайина, марха шайн марха дош церан оцу деношкахь деш Ӏедал ду, церан цхьа праздник шайн долчу хенахь бераш дой, и берийн цӀий дийна долуш яхь, йоӀоттий, дагаса йоӀоттий ду хьуна кийрара цӀий доккхуш. Цунах цхьа дема даарш а деш, маца олуш йолу даарш а деш, иза массанхьа а хӀораммо шен чохь деш дац, хӀунда аьлча иштта ритуальный хиларна, цхьанхьа цӀий даьккхинчуьнгахь дан а дой, юха дуьнен чу массанхьа а дӀасадохьуьйтуш ду церан иштта ду хьуна, кхочуьйтуш шайн тобанах, хабадники тобанех ду хьуна. Ну, кхечу массо а жуьгтийн иза юкъахь ду и хьал, но хабадникаш бохучара къаьсттина и берийн цӀий тухуш ду хьуна, деш ду и даар, и маца бохуш долу. Маца бохуш цӀерш а хезна хир ю вай Нохчийчохь а ду хьуна, цхьацца шайн чохь йоккхуш, олуш ду хьуна. Ас ма-аллара а ду хьуна, массо а къоман юкъахь, массо а тайпанашна юкъахь а жуьгтийн хӀу долуш ду, вай Нохчийчохь къаьсттина дукха ду иза ду хьуна, и нохчийн юкъахь ду хьуна, жуьгтийн хӀу. Ткъа Хлопонин бохуш волу накъост, стенна коьрте лаьцна вай тахана, юьхьар лаьцна. БӀаьста, 2005-чу шеран бӀаьстенца, 20-гӀа май тӀекхочуш ду хьуна, Красноярскехь пхиъ кӀант дӀавайна, шина-кхаа кӀирнах и бераш лехна. Шина-кхаа кӀирнах. Цу хенахь оцу Красноярскехь губернатор ву бохуш хилла ву Александр Хлопонин. Кхунна тӀаьхьа оцу восьмой федеральный округе ваийтина нохчаш Бисултанов Одесс бохуш верг, Кадыров шича маьхчалахь волу. Иза зам вечу, восьмой федеральный округе ваийтинчу хенахь. Иштта ду хьуна хилла волу оцу Хлопонин, юххе цигахь прокурор жуьгти хилла, цхьа раввин ву цигахь. Шен фамили Вагнер йолуш. Вагнер. Тахана Пригожин банда ю Вагнер олуш, вагнеровцы. Вагнер бохуш цхьа композитор хилла, композитор цӀарца хьайогӀуш, и Вагнер бохуш Пригожинера хьаэцнарг. Ткъа хӀокхунна шен фамили Вагнер ю. Раввин оцу Берл Лазара, Любавический куьйгалхо, Россия ваийтина волу Путина коьрта хьехархо, Путина куьйгалхо а бу иза Россехь ду хьуна, Берл Лазар бохуш верг. Цо хӀоттийна ву Бенамин Вагнер бохуш волу Красноярский крайхь коьрта раввин. Ша Красноярский гӀаланахь а ву иза раввин, тӀаккха оцу край массо а тӀевина а ву иза, дон. И Вагнер Бенамин бохуш волу, иза коьртехь а волуш, дайна ду и бераш, дон, кхин кӀант, дон. Уьш кхо кӀирдачий ме кара а ца дина, дага а дина, шаьш царна тӀехь динарг ца хаийта, ца кхетийта а, дон. ЦӀий даьккхина, дегаш, дог долчуьнга юха Ӏоттуш, цхьа трубка хӀоттош делахь, муха и цӀий охьадоккхуш Ӏедал ду, со шу трубка а хӀоттий, цӀий охьадоккхуш, дон. И цӀий гулдой, цхьана кечаш чохь гулдой, цунах и шайн даар дой, дон, оцу мархадош денашкахь, праздникашкахь, и маца бохуш долу кхача беш, дон, ритуальный. Иштта ритуальный байар хилла, и бераш муха хилла? Цхьаъ Александр Лавренов бохуш, 12 шо кхаьчна хилла, Максим Тауманов бохуш, 11 шо кхаьчна хилла, Сафар Алиев, сан хетарехь, азербайджанец хилахь а, мусульманин ву иза, дон, 11 шо кхаьчна хилла, Дмитрий Макаров бохуш, 10 шо кхаьчна хилла, Галаш Магомед Гасанов, Мамед Гасанов, 10 шо кхаьчна хилла. Иштта и болх бина Хлопонин гӀар оцу Красноярский крайхь. ХӀинца а тахана а, дон, и динарг мила ву хуушехь а, цуьнан кхел тӀекхачийтина а вац цара, жуьгташа. Шаьш лелош долу хӀума цара чӀогӀа хьолдеш ду, хӀунда аьлча массо а прокурор иза ву, президент иза ву, губернатор уьш бу, Кадыров санна, Кадыров гӀар уьш бу, и мила ву, Одесс бохуш верг а. Берриш а куьйгаллехь берш а тахана жуьгтий хӀу долуш бу, шайн жуьгтий дакъа долуш. Цундела цара бакъонна тӀе ца кхочуьйту. Адамаша хаза кара хьакханаш а эцна, я шад а эцна, я дика эцна, дон, и бакъдаьхкаш кегъеш, и бакъдерг чекх ца доккху. Бергаш лестош, ла а доьгӀуш, Ӏа цхьана агӀор нислур ду кхара бохуш, дон. И ойланаш еш адам Ӏашшехь а, адамаш хӀаллакдеш ду. Бехке, куьг бехкениг ца карийна аьлла, 2007-чу шарахь, 18-гӀа декабрехь и уголовное дело дӀакъевлина. То есть не нашли виновных, кто исполнил этот ритуал убийственный. Гуш ду иза, хьадина. Раввин цигахь волуш волу гуш ву, хаза хьа а лаьцна, бакъдерг кагъеш, дон, а ну говори, сукин ты сын, аьлла, дон, охьатаӀийнехь, дерг хьадуьйцур долуш дара, цара гучубевр болуш бара. Ну, амма хьолдеш дуьсу и хӀума. Ткъа цаьрга барт хатта, дон, адамаш тӀера ца хиларна. Иштта и Бенямин Вагнер бохуш ву, иза Красноярскехь волуш волу раввин. ТӀаккха иза декъахь ву, Хлопонин декъахь ву, прокурор цигара, дон, жуьгти ву, фамилия на ин окончание йолуш, дон. Ну, берш а куьйгалхой жуьгти бу-кх цигахь. Вай Нохчийчохь берш куьйгалхой санна, дон, берш а жуьгти бу. Россехь берш, Нохчийчохь берш, Украинехь берш, кхечанхьа берш санна, массанхьа а, дон, жуьгти бу, коьрта куьйгалхой, дон. А важа цхьа кӀилло ю исполнительш церан. КӀиллой, хьадалш, ядалш, дон. Иштта и болх бина цара, дон. Ткъа и болх Белиус бохуш, хьалха паччахь заманахь иштта оцу юкъахь гучуваьлла цхьаъ категоричный, цхьа гуча а ваьлла, дерриге га а гина, довза а девзина долушехь, дерриг дуьненан жуьгтий орцах а бевлла, миллиардераш, пенсионераш, дон, массо а кхечу пачхьалкхашкара, дуьненан пачхьалкхашкара куьйгалхой а, дон, орцах а бевлла, и хьолдан деза иза аьлла, дон, Россехь хьолдайтина, иштта дайина ду, хӀинца тахана хьадогӀуш ду, дело Белиуса аьлла, интернет чохь лехча, дон, карош ду иза, дон. Иза и Белиус бохуш верг а хилла оцу хабадникех, дон. Оцу тӀехь гуш а даьлла, иштта процесс хилла цу хенахь, паччахь заманахь, дон. Ткъа оха Красноярскехь дерг а иштта, дон, сацийна, хӀокху чекх ца доккхуш. Конкретно бехке верг хьа а лаьцна, хӀаллак ца веш, дон. Амма ахь жуьгташна цхьа дош алахь, хӀинца аса хӀара бохуш дерг а, дон, жуьгташна атомный бомбанел чӀогӀа ду. Атомный бомбанел а чӀогӀа ду царна тахана шаьш гуш ма догӀуш, олуш долу дош, шайна дуьхьал олуш долу дош дона. Цундела вайна дуьхьал цара тӀом бан дош ала а дона ницкъ бац, хӀунда аьлча деца болу ницкъ цаьргахь боцун дела дона, Далла дуьхьало ян ницкъ церан боцун дела. Амма цаьргахь тахана дерг хӀун ду? Леле Кадырова гӀара церан тобанаша а дона, иштта Ӏийса ву шуна, иштта тӀенехаш хьоькхуш бехк беш шу гучу догӀуш дона. Цуьнан иза ролик дӀаяккха еза. Чехка дӀаяккха и ролик аьлча, метта орцах баьлла тахана сеташкахь, интернет чохь куьйгаллехь берш а дона, и хапужникаш жуьгтий бу. Цара ролик блокировать йийр ю, тӀаккха суна а дона, и канал дӀакъовлар а дийр ду, масийттаза дӀакъевлина. Цара уьш Ӏункар еш, массо а дӀакъевлича, со шек волуш а вац дона. Ӏункар бертар бетталахь иштта дона, дӀакъовлуш ерг а дона. Со шек волуш вац, царах кхоьруш а вац, озалуш а вац, сан коьртаниг эли АллахӀ ву. Суна и жуьгтий хӀумма а йоцурш ю. ЦӀалцӀоланаш ю уьш, кӀалцӀоланаш дона. Цундела аса сайн дош дӀаолу. Тахана а боху ас дона. ХӀинца жуьгтий цкъа хьалха пайхамаршкахула аьлларг, дийцинарг, Делера долу тешалла далор ду вай. Изекил бохуш пайхамарехула Дала далийна тешалла ду царех уьш иблис тоба хилар. Оцу и жуьгташна юкъахь 124 эзар стаг ву Дала шен лай леринарг оцу жуьгтех дона. 144 тысячи ву Дала шен царех лай леринарг. Ай важа берш иблис тоба ю аьлла ду. Иблис тоба ю аьлла. ТӀаккха тахана дуьнен чохь 1 миллиард, ах миллиард хӀетте а ву жуьгтий дона. Якъуб тӀаьхьенах. Къаьсттина дукхаш Китайхь а бу, Индехь а бу. Къаьсттина дукха нохчашна юкъахь а бу. По процентном отношении дона, жуьгтий оцу Китайхьчул а, Индехьчул а дукха бу Нохчийчохь, хӀунда аьлча халкъ кӀезиг хиларна. А вуьшта по количеству дукха Китайхь а бу, Индехь а бу, Россехь а бу, кхечу Европашка, массо а пачхьалкхашкахь а бу уьш дона. Иштта хьал ду вай тахана, хӀокху хьалхарчу юкъахь а, Изекилехула Дала аьлла долу тешалла далор ду. Цул тӀаьхьа тахана Палестинехь хилла долуш долу сурт гойтур ду вай. Тешаллина. Яхьазкхиал, 8-гӀа корта. Халкъан цхьа дакъа Бавеле дӀадигначул тӀаьхьа, 6-чу шеран, 6-чу беттан, 5-чу дийнахь, со сайн цӀа чохь хиъна Ӏаш а волуш, суна хьалха хевшина Ӏаш яхӀудхойн къаной а болуш, Хьалдолчу Эла ницкъ боьссира суна тӀе. Суна адаман дегӀан суьртехь цӀерах йогуш йолу цхьа хӀума гира. Цуьнан гӀодаюкъара дуьйна охьайолу меттиг йогуш йолу цӀе санна яра, ткъа цуьнан гӀодаюкъара дуьйна хьаладолу цуьнан сибат лепаш долу цӀаста санна дара. Куьг санна йолу меже схьа а кховдийна, цо сан коьртара месаш схьалецира, тӀаккха Делан Сино со лаьттаний, стигалний юккъе хьалаайира. Дала хӀиттийначу суьрташкахь Цо со Ярушалайм-гӀала, Делан цӀенна къилбаседехьа йолчу чоьхьарчу кертан кевнна улло дӀавигира, эмгаралла хуьлуьйту цӀу лаьтташ волчу. Цигахь Исраилан халкъан Делан сийлалла яра суна Кабархин уллехь йолчу аренгахь гинарг санна йолу. Цо соьга элира: «Адаман кӀант, къилбаседехьа дӀахьажа». Со къилбаседехьа дӀахьаьжира. Цу меттехь долчу кевнна къилбаседехьарчу агӀор сагӀа доккхучу кхерчан уллехь лаьтташ эмгаралла хуьлуьйту цӀу вара. ТӀаккха цо соьга элира: «Адаман кӀант, хьуна гуш дуй исраилхоша кхузахь деш долу дегаза гӀуллакхаш, соьга сан еза меттиг а юьтуьйтуш? Хьо кхин а дика хьажахь, хьуна кхин а чӀогӀа дегазаниг а гур ду». Цул тӀаьхьа цо со цу керта чувогӀийла йолчу схьавалийра, ткъа суна пенах даьккхина Ӏуьрг гира. ТӀаккха цо соьга элира: «Адаман кӀант, пен ахка». Со и пен ахка волавелира, суна цхьа неӀ гира. Цо соьга элира: «Чоьхьа а валий, адамаша кхузахь деш долчу вочу а, дегазачу а хӀуманашка хьажа». Чу а ваьлла, гонах дӀасахьаьжча, суна гира массанхьа пенаш тӀехь дехкина текхаргийн а, Дегаш чу дийнатийн а, исраилхоша Ӏамал еш мел болчу цӀуйн а суьрташ. Цу суьрташна хьалха лаьтташ вара Исраилан халкъан 70 къано, ткъа царна юкъахь Шапанин кӀант Яъзан-ЯхӀу а вара. ХӀораннан карахь хаза хьожа йогӀу хӀума чохь ягош йолу ной а яра. Цу нойш чуьра хьалаоьхуш, сехазах йогӀу хаза хьожа яра. ТӀаккха цо элира: «Адаман кӀант, гой хьуна Исраилан халкъан къаноша боданехь шайн-шайн цӀушна лерина йолчу меттехь дийриг? Цара хӀораммо ша-шега боху: „Тхо Везачу Элана гуш дац, Веза Эла хӀокху махка тӀера дӀавахана“». Цул тӀаьхьа Везачу Эло элира: «Хьуна гур ду цу наха кхин а дегаза хӀуманаш лелош». Цо со Везачу Элан цӀийнан къилбаседехьа долчу кевнан неӀаре валийра. Цигахь суна харцдаьлла Таммузан тийсаш Ӏаш болу зударий гира. Цо соьга элира: «ХӀара хӀума гой хьуна, адаман кӀант? Вало соьца, кхин а ирчу гӀуллакхаш гур ду хьуна». ТӀаккха цо со Везачу Элан цӀийнан чоьхьарчу керта вигира. Цигахь суна охьатеӀаш лаьтташ волу 25 боьрша стаг гира. Уьш цӀийнан лабанний, сагӀа доккхучу кхерчаний юккъехь лаьтташ бара, Везачу Элан цӀенна букъ берзийна. Церан яххьаш малхбалехьа дӀайирзина яра, ткъа уьш шаьш малхан корта бетташ бара. Цо соьга элира: «Адаман кӀант, гуш дуй хьуна хӀара? Шаьш кхузахь мел деш долу дегаза хӀуманаш ЯхӀудан халкъана кӀезиг хета те? Цул сов, цара хӀара мохк гӀелонех бузу, хаддаза Со оьгӀаз а оьхуьйтуш. Хьажал, цара Сан мерана тӀе гаьннаш оьу. Цундела Аса дӀагойтур ю царна Сайн оьгӀазалла, царах къинхетам бийр бац, уьш кхоор а бац Аса. Уьш, маьхьарий а детташ, Соьга кхайкха буьйлалур бу, амма Аса ладугӀур дац цаьрга». Дегнашна гӀийла болчарна дегаза а хир ду хӀинца гойту долчу суьрте хьаьжжа. Иза Палестинехь оцу хабадникаш, жуьгташа шайн праздникана и маца боху хӀума кечъеш йогӀу, шайн праздничный даар кечдеш, берийн цӀий а доккхуш, дина болх. И бераш некхан ун тӀехь даьхна Ӏуьргаш долуш гойтуш ду, масийтта бер ду цигахь, кегий бераш ду, кийрара цӀий хьа а оьцуш, цунах шайн болх бина, дайина. ХӀокху накъоста уьш гойтуш ду тешалла деш. Хабарна а доцуш, дашна а доцуш, тешалла деш гойтуш ду. Юридический факт, исторический юридический факт, неопровержимый факт. Цхьана кепара хӀан-хӀа, бакъ дацара ала йиш йоцуш гойтуш ду и хьал. ТӀаккха и хьал гойтур ду вай, дӀакъевлича, хӀан, иза цхьа кеп яра и гойтуш ерг аьлла хетар ду. Цундела вай дӀакъовлур яц, хӀетте а кху YouTube чохь а, оцунах бахьана дой ролик дӀайоккхуш елахь а, шайн Делан неӀалт хиларна царна дӀаяьккхина, Ӏункар йитина а де хьуна. Вай ма-дарра дӀагойтур ду шуна. Хьажа, жимма а де хьуна, дог долчунна. זה להגיד משהו. הילד הקטן הזה, מה עשה לברק? מה זרק לברק? תראה, תראה, תראה מה יש לו בראש שלו. תראה מה יש פה גם כן, גם כן, תראה. מה הוא ברק בשביל הבחירות? ככה, ככה, ככה הוא עושה לילדים קטנים. כדורים. מشان الله يا عالم، ככה כדורים, כדורים, כדורים נותן להם. בשביל מה? תראה, תראה הילד הקטן הזה. זה בגיל 3.5. חבר'ה, בגיל 3.5. באמת, באמת, אם הילדים שלכם, אתם תסכימו על זה? אתם שורפים את מי, מישהו עשה דבר כזה. ХӀинца вай гайтинчу хӀокху жуьгташа дайинчу берийн суьрташна тӀехь Дала и бакъдеш, цуьнан тешалла деш, церан берашна, оцу жуьгтийн берашна бекхам беш, хӀоттош долу сурт гойтур ду вай Израилехь хӀоттош долу сурт. Дала Оцу Палестинан берашна дуьхьала цара иштта дегӀана дагара нахана некъан тӀе Ӏуьргаш дохуш, цӀий доккхуш, дойуш долуш берашна дуьхьала беш болу бекхам. Оцу кеппара скорпионашка дегӀан Ӏуьргаш дохуьйтуш, яд тухуьйтуш дойуш долу бераш гойтур ду вай тешаллина. Иштта тешаллаш ца далийча, далийча а тӀаккха а дегӀана тешалла долуш бац, жуьгтий а бац, шаьш гуш делахь, шаьш деш делахь, нахана хьалха и признать дийр долуш, даре дийр долуш. Ткъа царел совнаха шаьшшинна юкъахь болу жуьгтий а бац, даре дийр долуш. В разгар летних каникул в Израиле участились случаи нападения скорпионов на детей. В результате вспышки агрессивности жёлтых и чёрных скорпионов пострадали местные жители. В больницу доставлены дети разного возраста в тяжёлом состоянии, ужаленные скорпионом, со следами от жала на ладонях и на ногах. Жёлтый скорпион — один из двух самых опасных для человека видов. В случае укуса следует немедленно призвать на помощь медиков и не пытаться оказать себе помощь самостоятельно. Тахана нохчашна юкъахь йолу жуьгташа бохур ду, бакъ дац иза. Шайна хьалха дӀа а хӀиттийна, ган а гойтуш и деш делахь а, тӀаккха а бакъ дац бохур долуш бу нохчашна юкъахь болу жуьгтий, хӀунда и шайн вежарий кӀелхьарбаха, церан гӀуллакхаш хьулдан. КъотӀалгӀа бинчарна, къотӀалгӀа бина жуьгтий дукха бу вайн нохчашна юкъахь, шашанаш олуш. Хьалхарнаш царех Лёля гӀар бу, Хлопутин гӀар, Кадыров гӀар, Лёля гӀар. Церан вара дешкахь дуьйна цара доьгӀна нохчашна тӀехь лелийна хӀуманаш а ду уьш. Напрямую деш а лелийна, переносном смысле мотт бетташ, нах хӀаллакбойтуш лелийна. Тахана Украинехь гӀуллакх деш тӀаме а хоьхкуш, нах хӀаллакбойтуш ду. Тахана Лёля Путин, Хлопутин, Кадыров, цхьаъ нохчи вийна, почканаш хийцина, юха важа Украинера лачкъийна валийна цхьаъ тахана, цуьнан почканаш хийцина хьалхарнаш а ца тайна цхьаъ хилча доьгӀна. И хьалхара операци йина волуш волу лор тахана вийна ву, я дийна ву а ца хууш, вайна ву. Цо чӀогӀа вазвина министр вина лелош хилла волу, айина лелош хилла волу цхьа Сулейманов бохуш. Тахана а доьгӀна цуьнан хьал ма-дарра дийца ваьхьаш стаг а вац. Ткъа иштта доьгӀна бу тахана болуш болу жуьгтий гӀар а доьгӀна. Жуьгтий хиларх тешалла ду Лёля гӀар деш дерг тахана доьгӀна. Шаьш дойуш долу адамаш, царна тӀехь лелош йолу къизалла ца Ӏебаш, цхьана кепара маслаӀат хуьлийла а дац, массо а хӀаллакван веза, Чеченна хӀаллакван веза, Украинехь берш хӀаллакбан беза, дерриг дуьне хӀаллакдан деза бохуш лелаш ю и унтало хилла, яста а йистина лелаш йолу, морзаш кхоьссина, йистина, пхьид санна йистина йолуш ю Лёля Хлопутин, Кадыров. Цуьнан а тешалла далор ду вай. Цуьнан тӀаьхьахӀиттина йолу кӀалцӀоланашна а тешалла хилийта. Тахана лергаш лестош Ӏаш болчу нохчашна а тешалла хилийта. Царна тахана а доьгӀна шаьш лелош дерг боьрша доцу хӀуманаш хилар гойтуш доьгӀна. Тешалла далор ду вай. Тешалла доцуш хӀума дац, АллахӀ а дац, АллахӀан лай а дац, цхьана а заманахь доьгӀна. Тахана Россия абсолютно не согласна, да, с позицией разных государств, да, вести переговоры, да, с Украиной, да. Это моё мнение, да. ХӀунда аьлча, да, цара, тахана Россина бахьана боху, да, шаьш, да, для России сегодня невыгодно, да, вести переговоры с Украиной, да. Значит, Украина, да, каждый день теряет позиции, да, условий. А Российская Федерация, да, она массо направление, да, она шайн условия, да, она хьалаьцна, да, на все 100% улучшение дац, да. Тогда зачем нужны переговоры, да? Надо добить и всё, да. Даржах шен да вийна волуш волу Лёля Хлопутин Кадыров дош хеташ, и стаг хеташ дуьнен чохь адам дисна а дац. Цунна тӀаьхьахӀиттина кӀалцӀоланаш йоцурш. Цхьана а заманахь адам хьесапехь хилла а вац иза, боьршалла йолу хӀетте хилла а вац Лёля Кадыров, цуьнан да, церан ден да, ворхӀе да а доьгӀна. Шен юьхьанца дуьйна иблис тоба йолуш, Дала иштта нисбина хьан кхоьллина а буй, КадыровгӀар хьалхара дуьйна тӀаьхье тахана йолуш йолу. Ас сайн роликашца а йийцина и тоба, тептарш тӀехь а йийцина уьш, иблис тӀаьхье ю. Ткъа дуьнен чохь цаьрца ларам болуш, уьш безаш, цхьа царна тӀаьхьахӀиттина кӀалцӀоланаш, шашанаш боцурш, цхьа а стаг а вац, я хир а вац. Де дене мел дели, тӀаьхьахӀиттина кӀалцӀоланаш а дуьхьал царах уьдуш гена йийр йолуш ю. Шаьш къематан цкъа а цаьрца хилла а бацара бохуш дуьхьал. Бакъ долуш ду иза, гундерг ду иза дуьхьал. Тахана царах лаьцна йолу беламе ма-дарра церан куц гойтуш, украинцаша тахана гуш ма бай уьш дуьхьал, яьккхина ролик гойтур ю вай. Украинцашна ма хӀетий уьш дош хеташ ца хилар гойтуш дуьхьал. Царна тӀаьхьахӀиттина, тахана а царна хьалхара леш болчу шашанашна. Здравствуй, Владимир Владимирович. Здравствуй, дорогой Владимир Владимирович. Владимир Владимирович, отдыхайте. Владимир Владимирович, что с вами, Дон? Владимир Владимирович. Владимир Владимирович, Дон. Владимир Владимирович, ой, горе-то какое, ой, шайтан, Дон. Владимир Владимирович, Владимир Владимирович, дорогой, что ты делаешь? Ай-яй-яй-яй-яй, что ты, дорогой, тогда что же теперь будет, Владимир Владимирович? О, Владимир Владимирович, о, Владимир Владимирович, Владимир Владимирович, Дон, о, Владимир, о, Владимир Владимирович, так, что ещё? Ага, где у него этот ядерный чемоданчик? А, вот он. Ага. О! Дон. А? Нет, ну это точно не ядерная кнопка.